Fanjariagna zegny tsy tonga ho azy tsy maintsy mikôfiko vao manjary fiainagna ty mama tsy vitany mandemandeha hitako an-tragno isan'andra karandratsika tsy mikaly fiainagna ty mama tsy vitany mandemandeha hitako an-tragno isan'andra. NG Media Ghost. Ratons Jimmy Tabtabin Production. Ravade ino loatra zakaty tianao nataoko mba azafady ambaraza mba tegna tiako azava minay anao karany montsomontsigno mampalahelo vadiko volagno ratsy mampalezy anao mijaly segny zavadinao atsika tsy niady tsary ny famaly lovitsika mandeha tsara mbola ino koe tsy ampy aminao Tika fivoahanao san'andra tombako tsy mazava aminay lenganao amizany fiainagna ty mama tsy vitany mandemandeha hitako an-tragno isan'andra karandratsika tsy mikaly fiainagna ty mama tsy vitany mandemandeha hitako an-tragno isan'andra karandratsika tsy mikaly izy ndraiky ne masazontosa izy koa nahavelogna atsika tsy de olagna loatra mijanagna an-dragno zay isan'andro fa olagna hely aminazy fogna kimo tsy maintsy mangahanigny zegny edy atany za miboaka lalandavio tsy variagna mirevirevy na mirody amy sisiny agny mba mikarama itsakarakara vilomantsika mama ea zaho tsy managna diplôme sady tsy miamigny fin de mois tsy maintsy miketike fanjariagna zegny tsy tonga ho azy tsy maintsy mikôfiko vao manjary fiainagna ty mama tsy vitany mandemandeha hitako an-tragno isan'andra karandratsika tsy mikaly fiainagna ty mama tsy vitany mandemandeha hitako an-tragno isan'andra karandratsika tsy mikaly ade ino blème amy fitiavagna na mafijalitsika tsy atao ampisaraka tsy voateratsika roe tegna misy problème fa olo jiaby samby agnatine so oyo fiainagna ty mama tsy vitany mandemandeha hitako an-tragno isan'andra
Production.